Natural Samoa water, the taste of nature. Afio mai ma tala mai aao le paia maualuga o le tatou itumalo i ona tulaga faalupe. Mamalu aua le afio o outou Tama Sa i susuga i faafeagaiga taulagi. Ee foi ma papaaao le paia o le Aiga Sa Tunumafono, aua le Falefa o le Ulugatanifa. Ia paia foi le Faauluuluga ma Tapaau tausi, alaalatai le Taulauniu ma Aitutagata, o Fotula ia Safata ma upu i le Alataua. Ia, afio mai foi lau Afioga i le Tama a le Fale, lau tou Tama Faasau, aua le Afioga ia Tuia, mapu mai ma tala mai ao le paia o le itumalo i ona tulaga faalupe, Tapaau ma Aiga, Faleupolu o Tofiga. A mamalu taue, aua le Maota o Samoa o lele e afio ai lau Afioga i le Palemia o le Malo Tutoatasi. Ua mamalu o lele afifio mai lau Susuga i le Sui Palemia faapea foi le Fofoga o le Maota, Afioga i le Fofoga Fetalai. Ae a le maualuga le afifio mai o a outou afioga i Minisita, e faapea foi le paia maualuga aua Minisita Lagolago, le Palemene o Samoa. O le paia lava lea aua le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia, ma avanoa foi e tuu atu ai le lima o lenei itumalo, faafeiloai ai i Taitai o le atunuu. Malo le lagi e mama, faafetai le tauatai, malo le soifua manuia aua tiute ma feau. E i ai le manatu maualuga i lenei vaega o le taeao, o le a taoto ia le fuafua ma ona la, pei o le upu e fai i le motu o Salaia. I outou sa ma faiga ma paia ma mamalu le popo i lenei taeao. E i ai le manatu maualuga, le aso lenei o le aso o le Agaga Paia. Le aso e afio mai ai le Agaga Paia i le mamalu o le itumalo, aemaise foi le Afioga i le Taitai ma lenei Vaega Faaupufai. E i ai lea o le manatu maualuga, tatou mua pea i tausa. Ia, o le soso atu lea i lau Afioga i le Failauga ma le mamalu o le itumalo, ia tatou ave mea i Matautusa. O le avanoa lea ma le agaga e tumu i le faaaloalo. E lou tama e ua faafetai, ua sili lou alofa mai, ua fai au mata mafai, tafa. Iesu e ola ai au, e faavavau, sa faamanu ai nei, taofo i le lelei, ua e aumai mo ita nei, o sa amasese, sa faamanu ai nei, nei ua tai ua ua so Iesu e ola ai au, e faavavau, sa faamanu ai nei. Amuia le tagata e le savali filifiliga e amio leaga. E le tu foi o ia i le ala o e agasala, e le nofo foi o ia i le nofoa o e taueva, ae naunau o ia i le Tulafono a le Alii. E mafaufau foi o ia i lana Tulafono i le ao atoa ma le po. O ia foi e faapei o le laau ua toto i tafatafa ane o le vaitafe, e fua mai ona fua i ona lava tau. E le toulu foi ona lau, e manuia foi mea uma na te faia. E le faapea o e amio leaga, ae pei o apute o saito i latou ua lele le matagi. O le mea lea e le tu ai o e amio leaga i le faamasinoga. E le tu foi tagata agasala i le faapotopotoga o e amiotonu. Ua ou silafia e Ieova o e amiotonu, ae fano lava le ala o e amio leaga. Talosaga atu i lau susuga i le Toeaina Tietie aua le tatou sauniga. Ia tatou tatalo. Ua tala mai le lagi e silisili ese o lau afio. Faailoa foi le vaanimonimo galuega mamana a ou aao lo matou. Tautala aso foi lou paia, a le silisili ese foi o lau afio e tau mai e le isi po i le isi po. Matou potopoto fiafia i lenei taeao ma lo matou mautinoa o le faatautaiga lea a lau afio e ala i lou Agaga Paia. Matou fesilafai i lenei taeao, ia matou momoli atu le viiga ma le faamaitaga, o le faamanu ma le faafetai i lau afio. Lo soifua pea lava oe faavavau, o le Atua oe o Atua, o le Tupu o Tupu ma le Alii o Alii. E leai lava se isi e tusa ma oe. E mataisau oe o le Atua o le foafoaga ae faia mea uma, e oo lava i le tagata o le palealii o au galuega, ina ia viia ai oe lo matou Atua. E alu lenei aso, matou tolaulauina, e le taitai lava ona lanu ai ma faatusa ai le silisili ese o lau afio, le silisili ese o lou paia, le silisili ese o lou mamalu, Le silisili ese o lou alofa, le silisili ese o lou faamaoni, le silisili ese o lou lelei, le silisili ese o lau pule, le silisili ese o lou mana faaalia i aso ma le aso. E silisili ese lava oe le Atua. A o ai le tagata ua e manatu mai ai? Faafetai tele. Matamata sulu o le tino o lenei taeao, maualuga le aoina o le masina, le afio o le Taitai o le Malo, Kapeneta ma le Vaega Faaupufai. Ae a foi lenei itumalo o lo matou atua mai ona tumutumu e oo matou potopoto faatasi i lenei taeao. Ia matou avatu le viiga ma le faafetai ma lo matou mautinoa o lau faatautaiga lea, o lau taitaiga lea ua mafua ai lenei aso ma lenei mafutaga. Matou faamaualalo atu o ni o matou faaletonu ma ni o matou sese tele, faamolemole faamagalo lo matou Atua. Lenei aso matou te tuuina atu ia te oe, faamoemoe pei ona matou potopoto ai, tautai mai oe i mea uma. Ia agalelei lo matou Atua i lenei potopotoga, faamanuia le Afioga i le Palemia, faamanuia le mamalu o le Kapeneta, ae a sui usufono, a o le mamalu o le Maota, faatamaoaigaina i latou le tumu mai le lagi, e le gata i la le agaga, poto faale-mafaufau, a o se loto e loto atu ia te oe aua le faatautaiga o lo matou Malo, lo matou Atua. Agalelei foi i lenei itu ma lenei itumalo lo matou Tama e, aemaise le sui usufono o lenei itumalo, faatamaoaigaina aua sona sao i le atinae o lenei Malo. Manuia lo matou atunuu o Samoa, mai ona tumutumu e oo i ona iu lo matou Atua. Nei ma taeao ma le agai i luma o la matou folauga, tautai pea oe e manuia ai mea uma. O le matou tatalo lea le Alii e, agalelei oe i toega o lenei aso, ia tumau pea ia te oe le viiga, le faamanu ma le faaneetaga, nei ma aso uma lava ona o lou Suafa Iesu. Amene. Ua faamalo saunoa i lau susuga i le Toeaina, lau susuga i le Tama Faifeau o lupe faalele aua le itumalo. E i ai le manatu maualuga o lenei taeao, lau susuga o le Tama Faifeau o suli vaaia o le Atua i lenei taeao. Faamalo faafetai. Faafetai i le to matauina o lenei faamoemoe i lenei taeao, aua le paia maualuga o le itumalo i ona tupu ma aganuu. Lea ua tea i lagi le viiga ma le faafetai, aua le pule faasoifua a le Atua i lo outou soifua ma so matou ola. Ia viia le Atua i lenei taeao fou. Faafetai tele. Ua faafofoga foi le Afioga i le Palemia, Sui Palemia ma le mamalu o le Kapeneta ma le Faigamalo, Minisita Lagolago, aua le feau e to matauina ai lenei aso. O le matou tatalo i lau susuga i le tama faifeau, ia utupupuina fula o le segaula aua le tofa faale-Atua, aua le feau ma le galuega, aua le vaa ma le ipu o le talalelei ua valaauina ai outou. O le mea lea, faafetai tele i lau susuga i le tama faifeau, ia aua lenei taeao, aua le tatou mafutaga mo lo tatou Atua. O le mea lea, paia o le itumalo, o se avanoa lelei lenei, vaeatu le susu atu o le Afioga i le Palemia ma le Faigamalo i lau Afioga i le Tama i le Fale, ia le paia i tupu ma ee o le itumalo, paia i aiga ma tapaau, ia ma faapea foi le Falefa o Lugatogifa, ia aua le aso ma le faamoemoe, ia o le aso o le faafouina o le olaga fou. Ia o le a lafo atu ia i lena itu, paia maualuga o le itumalo, ia aua lenei taeao ma le tatou laulua fesilafai. Faafetai. Pe afai e folau, folauga i vasa ae tainane o le ea, e folau lava i le tapasa. Ae afai e folau, tupu ma to le atunuu nei o Samoa, e folau i faia ma gafa. Tulou ai ia le paia o le Maota o Samoa, lea ua tapuvae tasi ai aua le Faigamalo. Fakaia i mauga ao, aua le afio mai o lau Afioga i le Taitai o le Malo Samoa, lau Afioga i le Palemia, lau Afioga i le Susu i le Lauli o le Malietoa, Lea ua tea Polataivao Smith. Susu lau Susuga i le Sui Palemia. Loga ia le afio mai o lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e faapea foi le susu o lau Susuga i le Sui Fofoga Fetalai. Le afifio aua Minisita o le Kapeneta o e o lo o tai le matagi aua le manuia o Samoa ma ona tagata, ae faapea foi le paia maualuga aua Minisita Lagolago. Faka i faka alele le paia aua le afio o Le Ao o le Malo Tutoatasi o Samoa. Afifio le paia o Sui o Fono o Sui Tofia. Tainane le afio o lau Afioga i le Faamasino Sili, ae a alii ma tamaitai Faamasino ma le Ofisa o Faamasinoga. Pai aua aiga ma tama, o tama foi ma latou aiga, aiga o tupu, aiga o e, aiga o na tafaifa. Ae tainane le usuga a Pule ma Tumua Ituau ma Alataua, aiga i le tai ma le vaa o Fonoti. Ae le galo le tapuaiga a uso i Sasae, aua le launiu na saelua, fofo ma itulagi Ituau ma Alataua, e faapea foi tootoo o le Manuatele. Tulou ia, aua le susu o Taitai o Ekalesia Kerisiano, o e o lo o nono manu aua Samoa ma ona tagata, a o le faavae papa o le Malo Tutoatasi. Tulou ia, le afifio o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le afio mai, suafa o le Susuga i le Toeaina, a ua fai a o se sui o le Aiga Sa Levi, aua le tapuaiga a le itumalo. Lele ua susu atu le faipule filifilia o le itumalo Safata 2, le susuga i le Tuia, o le susuga i le Tuiatua, aua o le alo o le Tuiatua, o le tama a le Fale Mataafa, Falefa o le Ulugatanifa, le ola lea o lo o faafalelemalu, aua toga maua se tasi o malae faitau i ai Samoa aua le Aiga Sa Tunumafono, ona mau ma ona tua Siulepa ma ona tua. Lea la ua afifio atu le Aiga Sa Tunumafono, afifio atu le Falefa o le Ulugatanifa, faapea foi le Faauluuluga ma le Faasuaga, Tapaau na tausi e le Alataua. E lea ua savalivali mai taulauni mai tagata ma le igoa o le Alataua, ae tainane le nofo tula ia Safata. O paia auau tetele ma asaasa tata lena o le taeao ma le aso. Ae le i sopo lava se tala a le Alataua, o le fesili a le fai Salamo, o ai na saunia le aso? Taofi ua i le lagi le laga ali a Tamafaiga, e pei ona momoli le faamoemoe o le aso e ala i le susuga i le Toeaina. A o le tali o le aso, se goa le Atua i lo outou soifua ma le ola. Faafetai i le Atua i Lana pule faasoifua, Taitai o le Malo, tainane lo outou fitaituga aua le atiaegaina o Samoa ma ona tagata. Ia goga la le faafetai aua e le lilo i le lanu le alofa o le Atua i ana aufaigaluega paia o e o lo o talafauto tulimanu e fia o Samoa latou te nonomanu. Te ua ta manatu foi lea, o le lauga faa-Alataua, e le o se lauga e umi, o le lauga e fesoasoani i polokalame o le aso. A e tele taeao o le atunuu fesolai. Fai mai o taeao o Samoa, lea le alafua na faataoto e i ai ona oaoa i Faleseu ma saa i maa malie. Suluia Samoa i ave o le talalelei, taeao ia. Manatu i le aso, ina ua faatafea ma faatafa faatamaleala le aiga Sa Tunumafono, o le taeao lea ua afifio mai ai aiga ma matou omai, o le taeao na fesili ai Iesu ia Petelu, Petelu, ua a mai? Ua a mai lou faiva? Ua ao. Ua ao le po e le maua se ia. Tuu le upega i le loloto. O le taeao sili lena i le afifio mai a aiga ia. O le taeao e tu ai le upega i le loloto seia mauagia. E le o le taofi, pei ona fai atu le taimi ua sola. O lea e afifio atu le falefa o aiga, e faapea foi le aiga Sa Tunumafono. Mapu age laia i outou falapapapapa lau Afioga i le Palemia, Sui Palemia e faapea foi le Fofoga Fetalai, paia o Minisita o le Kapeneta. A se i ou liliu ane, aua le aiga Sa Tunumafono, se i faaleo lava le auga o le aso ma le afuaga o le laulua filifai. Pe afai e maea, ia ona toe foi mai lea i le Alataua ia Kalakoa e toe faauma le aso. Ia ma le agaga e tumu le faaaloalo, paia e o le falefa o le aiga Sa Tunumafono, ia le paia maualuga Sa Tunumafono, e i ai le taofi o le itumalo aua Taulauniu ma Aitutagata, tagoa faalele le afio mai Afioga i le Palemia ma le Faigamalo, aua le faamoemoe ua tasi ai le itumalo Safata e i ai ona ui alo o le aso. E ave le mic. aua o lea ua malele le itutagi. Paepae faafafine toaga nei aso, lo outou paia ma lo outou mamalu. Ee mai o lau Afioga Palemia Samoa, Afioga Laaulialemalietoa, a o le paia lasilasi o le tatou Faigamalo i ona tulaga eseese. Aua o lea o le mea o le a faaauau ai se upu a le ou te faapea atu, Laauli, malu ave e faia se tala, ae momoli atu le agaga faafetai tele a le Avea ai au ma sui le ua afifio mai Tapaau e ua oo i faafeagaiga taulagi a le ua o mai uma e opogi nei aso ona o le a o le malilie o loto. Faafetai mo le taliaina aloaia o le talosaga Tama le Fale, le susuga Pea Tuia. Faafetai tele o lau pule lea ua mio ma au. Faafetai tele i le faaaloalo, faafetai faatupu, faafetai faatamalii. Ia, aemaise augatasi o finagalo o le itumalo uma o Safata 2 e omai e lagolago le faamoemoe i lenei aso. Ia, lenei ua afifio mai le itumalo e molimoli mai lo matou faipule i lenei aso. O atu lou ao Laaulialemalietoa ma lo tatou pati, ia, ia i ai se aoga e maua se fautuaga lelei aua Samoa ma le agai i luma o lana faigamalo. Agalelei le Atua. Pau le mea a uli ma sao le faamoemoe, ia, talosaga atu, tilotilo ae i se mea e tua i ai le matou faipule, i mea e fiafia ai ma mimita ai ma tautua ai i le tatou nuu ma le tatou pati. E le gata i lea, Laaulialemalietoa, o lea ua ou faaleo atu i le aso, ua gata i i se isi sui o le FAST e faaulu pe afai ae i ai nisi e fia oo mai e talepe le faamoemoe ua autasi i ai Safata 2, ae ia leai se palota. Le agaga lea ma le faaaloalo. Le paia e o le matou pati ua lagolagoina ma aufaatasi, o leai se isi e ese se leo po se finagalo. O outou mama na, taitaiga o le Malo. A o le taimi nei, Laaulialemalietoa, e faapuupuu lau tala. Afai e sao le upu lea o Safata, o le isi itu malosi lea o le aiga Sa Malietoa, e se a le a faaumiumi ai ta upu i lenei aso. Pe a talii ina fai i ai galuega aua le tautuaina o le tatou Malo. O le mea lea, o le a alo atu aiga nei e molimoli atu susuga ia Tamalefale, ua atu lena itu ma lou faaaloalo lava. Faamolemole Laaulialemalietoa, lea o le a se i faamau uma atu matou. Taofi foi e sui usufono faiga e tumau faavae. Ia, faafetai fetalai Satunumafono Kulitoa. Malo malele ia te oe le faatumutumuga o le aiga Sa Tunumafono. O le paia lava lea aua Kapaau tausi, le paia o le Aiga Malosi, sa ma faiga e le avea o le tatou itumalo i ona tulaga faalupe. Ua maea foi ona fofola le fala aua o lea ua malele le susuga i le Taitai o le sauniga. Tatou ave le faasagi ma le faapolo i le Atua i le aso, ia saga fatufatu ma faatulaga le taeao lenei ma le aso ma le faamoemoe. O lea ua tautino le solo aua le aso ma le tatou fesilafaiga. Paia o le itumalo, matou le toe asaina le ogasami ua uma ona asa. Faapupuu foi a tatou upu aua o lea ua outou fofola le fala e le toe sii se matalalaga. Ae paga lea, e le mama i le matou nonofo atu lo outou afifio mai. O lea e afifio atu le paia o itumalo e 51 o Samoa, o e na asaina le gasu o le taeao aua le faamoemoe o Samoa, futia ua sola ma aso ua alu, aua le filifiliga a le Malo. Ae manatu o lenei taeao, leai o lea ua tatou fesilafai i luma o nuu, ae le o tua o nuu, tatou fesilafai foi i lumafale ma gafetausoifua e sula le Atua, ona ua tau lau o le faamoemoe. O lea faatoa fesilafai segaula i le taeao ma le aso, i le afio mai ma talaaao mai le paia o le tatou itumalo i ona tulaga aoaotetele, mai ona ao seia oo i ona iu, paia lava lea, sa ma faiga e le avea. Afio mai Tapaau ma Aiga, Faleupolu o Tofiga, tainane le nofo tula ia Safata e iloa i ona tulaga ia Samoa. Maualuga na ua afio mai le tama o le galuega, lea ua matou nofonofo atu, ia se i faatino le aso aua le faamoemoe na tatou tutala ai ma le talanoaga na afio mai ai la outou sui usufono, le Afioga ia Tuiatama Lefale. Lo tatou itumalo, sa filitagaga ma fulifuli faalaau mamafa e le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi le talosaga i le Afioga i le Tama a le Fale. Aisea? E le faigofie faaiuga faapenei i taeao ma aso faapenei, leaga lea ua see le sa folau o Samoa talu ana faiga filifiliga i futia ua sola ma aso ua alu. Ae sa matou mauiumaea pea ma matou mataitu i aga a le tai, tulaga o lo o ifo i ai faigamalo, ia ma tulaga o lo o faasolo ai faigamalo, o lea ua 8 masina talu ona tauavamea le faigamalo a Samoa. Peitai o le aso, o lea ua matou faalogologo i le tulaga aloaia i le masii mai ma le tala mai aao o le tatou itumalo Safata 2. Malele foi lau Afioga i le Faauluuluga o le Aiga Sa Tunumafono, e le fou la tatou upu. Aisea? Ua leva ona tatou militino, ua leva foi ona tatou faitala a o loloma le faiga filifiliga a Samoa, po o fea e tua i ai le faamoemoe. Peitai, o le aso, o lea ua liliu le tofa ma le faautautaga a le tatou itumalo e momoli mai le tama a le fale i le tatou aiga. Paia e o le itumalo, ua uma ona sua le tuli, lafo le tofa a le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i le tofa na afio mai ai le tama a le fale, ma tasi ai le faafitiga o aleaga, ua matou talia lo outou finagalo. Ua ava atu Satunumafono. Aisea? O lau outou tofa lea ua faatino i le aso. Matou te taofi foi, o le tofa atoatoa lea a le tama o le fale, ina ia aua ne i toe i ai faiva o matega, aua foi ne i toe tepa i tua ne i toe liu tupua masima se isi, ia ma aua foi ne i tatou toe o e asa le ogasami o le masalosalo po o le toe faimea faatilotilo. Taeao fou lenei ma le asaasaina o le faamoemoe, tasi lava, Ia manuia le tatou itumalo Safata 2. Ia, ona faapea lea o sa matou tala, e le toe faaumia, o lea foi ua fetalai Tapaau ma Aiga, tatou fusifusi lea i le fau o Malo. O le matou talitonuga, o le tofa foi lea o le Afioga ia Tupai. Leaga o le sui vaaia lena o le itumalo sa matou militino faatasi ma talanoa faatasi aua le tatou faigamalo. A ua tasi le faafitiga o aleaga, ua tasi le tatou itumalo, tou te afifio mai i le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Momoli atu ai le agaga faafetai tele i lo outou afifio mai ma tala mai aao i lenei aso. E momoli atu foi le agaga faafetai tele i le paia ma le mamalu maualuga o le tatou itumalo o lo o taape i le lalolagi atoa. Aua o latou na e le o mapu le taulogologo, talosaga mai ia alofagia ina ia tau lau o le tatou faamoemoe i le aso. Tatou ave laia i uta. O a tulaga o taiga o le aso ma le faamoemoe, ia alo ane laia leaga o lea ua tasi la outou tofa, o le a toe saili i le tulaga o le faamoemoe o le Malo pe a faapea e oo i se tatou faiga palota. Sa tuugafono lena i ina le tofa, o outou e faia le faaiuga po o fea lava e aga i ai tulaga o le a i ai le tatou faamoemoe. Ae talosia ia, ia afa e tasi le finagalo o le itumalo. Afai e alu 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 ae i ai se tatou faiga filifiliga, e le toe i ai se isi sui o le Vaega Faaupufai. O lea ua filitagaga e tai pei foi o le faamoemoe na uma atu nei ia Vaimauga 3, o le alafua foi lea e tasi ua matou tatao i ai, ina ia tumalo le tatou faamoemoe. Ae talosia ia, talosia ia lau o lo outou faamoemoe, aua e leai lava se isi e faia le tonu, o outou lava. Faia le tofa ma le faautautaga e leai ai se tatou palota, ia ma fai ai foi se tatou palota. Ia alofa maia le Atua pulepuletetele i lenei aso. Lafo mai e laia lo outou faatuatuaga, tau i manu i le aso aua le afio mai o le Tama a le Fale. Ia, atonu e sau i inei se i toe papatiso lelei ai Tuia. Faamama ai mea uma i mea sa faaletonu, ia ma mea uma sa tau faapena ona i ai tulaga o le galugalu foi o finauga faapolokiki. A o le mea sili ma le taua, e le o le logo amata, ia a o le logo faaiu ua i ai le aso lenei. Ia o sa matou faapai atu lea, le paia o le tatou itumalo, fai ai lou leo e fai ma fofoga taumomoli o le afio atu o le Afioga i le Fofoga Fetalai, Afioga i Sui Palemia ma Minisita o le Kapeneta, Minisita Lagolago, ia ma le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia afifio maia ma tala mai aao o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Manuia le aso. Ua faamalo malele i lau susuga i le Laauli o le Malietoa. Ua e faalele foi lupe o le vateatea, ua saunoa ma tanoa le Faauluuluga o le Aiga Sa Tunumafono, o se leo lena o lenei itumalo. E i ai la lou manatu e le toe sopo le manavale, e le toe lele taloto foi le manuuli a o faalepa le fua i le paia o le Maota lenei. A o faafetai atu, mai le taele o le agaga e momoli atu le faafetai tele, talia o lou tagata faatauvaa aua tulaga o le Vaega Faaupufai. Ou te momoli ae foi vai malu i puega i le paia tele o le Vaega Faaupufai, pe afai ua ou sosofa le fa ma ou faalavelave i le tofa fefulia'i o le paia i le aiga, e avatu vai malu i puega. Pau le agaga o lenei itumalo, tuu atu so matou lima e fesoasoani atu, fai mea faalogo lau Afioga i le Tama o le Malo, lau Susuga i le Laauli o le Malietoa, le afio i Kapeneta, Minisita Lagolago ma le paia, le afio o le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai. O sau tala, faafetai, faafetai tele lava. Ia manuia le aso. Fetalai, o lea ua tinitau saunoaga o le aso. E i ai foi le taofi, a oo loa ina felelei manuao, ia faatatafa loa paopao. O le tulimatai lea a aiga ia, i le tofa a le Taitai o le Malo ae tainane foi o se tofa aua lo tatou aiga faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. A lea ua to le fale o tautai, e leai se tala talatoa e toe faia na ona matou faapea atu, se ua logo lava i tino logo i loto le saunoaga malele, le tanoa faalele lau Afioga i le Laauli o le Malietoa. O le tuia lea ua ofo mai, o le autasiga lea o le tofa, aua le Aiga Sa Tunumafono, se sa fili lava i le tai. E le tau faailoaina lau Afioga i le Palemia, o le isi lea too o le tatou sa folau. E le tau faaataina le filiga a le itumalo, aua ua matou iloa e i ai ona agavaa ma ona tomai e tautua ai Malo. O le mea lea, o le a gata foi i i le leo o le Alataua. Ae i ai le taofi, o le a foi le tetele ua sausaunoa le Faauluuluga, saunoa foi le sui usufono ma matou talanoa atu, ae a le tino o le aso, e leai se uiga. O le mea lea lau Afioga i le Tama o le atunuu, Afioga i le Taitai o le Malo Tutoatasi o Samoa, e momoli atu le faafetai tele. Faafetai le tu ma le toa aua le taitaiga o le atunuu. Pe afai o lea ua toe fuli Safakalua i le faamoemoe i ai le aso, o matou loto na. A pea lea, lau Afioga i le Palemia, alo maia, se i taumafai atu aiga ia, ia ma le itumalo, tau lava ina faitau le vai ma le usuga, o le aso lea ua e to ai manu ma e faamanuia i le loto o le tofa i le aiga lea. Ia alo maia lau Afioga i le Tama. Ia, o le a mautu atu le faasolo lea o le tuipapei e lau Afioga i le Palemia. Faafetai le faaaloalo. E faka ai ata ma o le uso. Lea o le a momoli atu le faakamalii aua le taitai o le atunuu. Faafetai. Agai atu le tausala ma le vailolo, ia e papalagi ma lona sei o le kala. Faafetai. Lea ua foufou atu le amoamosa, o le faailoa ma le faavevela. Tai faatamalii, tai faatupu. Ua matou manatu leaga e mamao Safata, lau Afioga i le Palemia, le Laauli o le Malietoa, o le sua talisua, ia lea ua tuu i le teutusi le manupapalagi, e faigofie lena e $1000. Malo. Faafetai. O le ufikai lea, faatamalii, aua le taitai o le Malo. Ao, tai le faaaloalo. O le aso fesolaai, Ia. lea la ua tatala le auafa a le susuga i le Toeaina. Faafetai. A o le auafa mau aua le faauluuluga ma le faatuaga, e faapea foi le falefa o le ulugatanifa. Tai le faaaloalo. Papaau na tausi e le Alataua, ua tatala le tao ma le ua togi, se i tofa ai le Tama o le atunuu, le Taitai o le Malo o Samoa, o le Palemia filifilia o le atunuu, a o le Taitai o le tatou Vaega Faaupufai Samoa, Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Faafetai. Faaaloalo. Tai le toga paia le tao ma le uatogi, toga e tausi aua Sa Tunumafono. Faafetai le faaaloalo. Lau Afioga i le Palemia, se i momoli atu se meaalofa a le matou sui usufono ma le itumalo lea i lau Afioga, e $5,000. E ui lava lea e le i maua tupe o le matou vaa ae fai lava le mea sili e tatau i ai. Aua e te popole, faatuatua i le Lau Atua. Afioga Mulipola, se i ou liliu ane e faigata le afio mai o le Fofoga Fetalai. Malo le tau, faafetai le tofa fetalai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Fai atu se meaalofa. Susuga i le Tuia e faapea aiga ia, faafeagaiga ma lenei itumalo, ia i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faafetai, faafetai le manatu i le Lea o le a Fofoga Fetalai. faatea atu lau tui papae. Faafetai le faaaloalo. Faafetai. Se i foufou atu se faatamalii lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ua agai atu le tausala o le Vailolo ma le papalagi ma lona sei. Lea ua foufou atu le amoamosa o le ta i le paepae ma le faavevela. Faafetai, faafetai le faaaloalo. Lau Afioga Auapaau, Afioga i le Fofoga Fetalai, lea ua tu le teutusi, le manupapalagi, o le sua talisua lea i lau Afioga i le Fofoga o le Maota, e $1,000. Faafetai. Pei ona ou tautala atu i le taimi ua sola aua le tama o le atunuu, ua tatala le tao ma le ua togi o le lautafifi ma le lautamatama, lea o le a tofa ai le fofoga o le Maota. Tofa lea i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Sao, O le sao ufikai lea. Fagalelei. O le ufikai lea o le faatamalii i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malo. Lea o le a mautu atu lau tofa. Faafetai le faaaloalo i le mamalu o le itumalo, paia i le aufaigaluega, paia i aiga, faafetai le faaaloalo le tama i le fale. Taumafai se meaalofa i le susuga i le Tuiā ma le itumalo Safata 2, lau Afioga i le Fofoga o le Maota, e $4,000. Faafetai. Lau Afioga Mulipola Anarosa, o le Sui Palemia o le Minisita o Tupe. Faafetai. Ou te tulai atu ma le agaga e tumu le fiafia, leaga o oe lava o le tama a Tutula ma Tutula. Malie. O lou aiga lea, o lou nuu lea, o lou itumalo lea. Faafetai. Rosa, lau Afioga Mulipola, lau Afioga i le Sui Palemia, ua matou manatu faaaloalo i le Afioga i le Laauli o le Malietoa, ae le mafai lava ona tuua i lalo le amanaia o tofiga ma le auaunaga. Malo le toa. Ia ona faapea lea o le tala, o le tui veve lea o lau Afioga Faafetai le i le faaaloalo. Sui Palemia. Pei ona matou tau fai atu i le taimi ua sola lau Afioga Mulipola, e te le make mai e le tauluaina i le tuna o le Afioga i le Tama le Afioga i le Palemia. O le tofa lea lau Afioga i le Sui Palemia. Faafetai le faaaloalo. Sao Falalelei. O le meaalofa a lou itumalo, o le meaalofa a lou tuagage lea vaeatu le susuga i le Tuiā ma lo tatou itumalo, aua lou seei i tofiga mamalu o le faigamalo e $4,000. Faafetai faaaloalo. Ia lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, ia alo maia. Lea o le a mautu atu le tui veve i lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai. Faafetai. Se i faailoa mai Salai. Oi. Ia. Faafetai. Le Afioga ia Afamasaga. Lau Afioga Afamasaga. Afamasaga. Ia, o le tofa lea i lau Afioga Afamasaga, i lau Afioga i le Sui Fofoga. Tai, tai faaaloalo. Ioe, ua mautu atu le faaaloalo aua le Fofoga Fetalai, a o le tofa lea i lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai. Talofa le itumalo ma le sui faaolioli, le sui usufono o le itumalo i lau Afioga, e $4,000. Tai. E 3,000. Tai le faaaloalo. Ia faamagalo mai au Afamasaga, o lea ua tuuma au le isi 2,000, e 3,000. Solai! Ia. E le mafai ona matu le afu vaeane le afifio mai o Minisita o le Maota. Leaga o lea tou te taimatali aua fuafuaga ma polokalame o le tatou Malo tauatiae. O le mea lea, o le agaga lava lea e tasi, lea o le a se i taumafai atu ia se meaalofa, Susuga i le Tuiae faapea aiga ia, aua le nofo a Minisita, Kapeneta o le Faigamalo. Lau Afioga Ale, malo le tau. Ale, ia. Faafetai faaaloalo, faafetai le agalelei. O lo ta nonofo Ale, Safata ma lona gafa, Faleata ma lona gafa, e o au lava o lou uso e le o sau uo. Malo le folau, malo le tau aua Samoa. Uma le Paeaiga lenei ua atoa uma mai le Tuamasaga. Faafetai. Faatoatoa e le Atua sa maua tasi. Faafetai. O le meaalofa lau Afioga Ale, lau Afioga i le Minisita, e $2,000. Tai. Maasikalupe, ia, aua le Aiga Sa Tuala, malo i lau Afioga i le Minisita. Ia, lea o le a mautu atu, ia, lau faasolo lea. Tai faaaloalo le Afioga i le Minisita. Alofa lenei itumalo i lau Afioga Maasikalupe, lea o le a momoli atu le $2,000. Tai. Faafetai faatupu ma le faatamalii. Lau Afioga i le Minisita lau Afioga Foisala, Foisala. Foisala. Ia, lea o le a mautu atu lau faasolo. Tai. Sala. Faamolemole o le tatou aiga, se o tatou lava o le aiga o le Atua. Malie. Afai o lea e fou lou tulai atu, lona uiga o le tele o Minisita ou te le iloa. Faamolemole le tupu poloaiga tau lava ina faailo mai lou aao i te i ua le maua sau mea. Ia, o le meaalofa a lenei itumalo ma lo latou sui usufono lau Afioga, e $2,000. Faafetai. Faafetai le faaaloalo. Lau Afioga i le Minisita Paauga, ia, o lau faasolo lea o le a mautu atu. Faafetai. O le meaalofa a le itumalo Safata 2, Tapaau ma Aiga e faapea le sui usufono e $2,000. Faafetai. Lau Afioga Fuimaono, ia o oe foi o le isi Safata. Tai. Ia, faapea lea, faafetai lau Afioga i le Minisita o le Matagaluega, malo le galue. Lea o le a mautu atu lau faasolo. Ia saga faamaaki pea lau silasila aua faatoaga a Safata. Malo, faafetai. Aua le popole. O le meaalofa i lau Afioga i le Minisita, e $2,000. Faafetai le faaaloalo. Lau Afioga i le Minisita, lau Susuga Fata Ryan, ia, alo mai o lea o le a mautu atu lau faasolo. Faafetai. Meaalofa ia i lau Susuga i le Minisita, e $2,000. Faafetai le faaaloalo. Lau Afioga Fetalai, ia, lea o le a se i mautu atu le faasolo lau Afioga Fetalai. Faafetai faaaloalo. Meaalofa e $2,000. Faafetai le faaaloalo, susuga i le Toeaina ma le mamalu o le itumalo. Fetalai, Ia. Pei lava ona ou fai atu, masalo e silafia lelei e le Afioga i le Palemia ma Minisita o le Kapeneta o lou tulai atu, o au o le Taitaifono o le Komiti a Safata i le HRPP. Faafetai. Peitai o le aso, ia, talu lava ona amata mai, o le faatonuga a Talatoa lea na tuu i le Tuia, ia, vaai le mea e manuia ai ma lalago le faigamalo. Faafetai. O le ala lea o lea e fesili atu ai Fesolai, se ne i misi lava le silasila atu a aiga ia ma le itumalo, nisi Minisita o le Kapeneta. Faafetai. Ia. O ia lau Afioga Moefaauouo. Le Afioga ia Moefaauouo, Afioga i le Minisita. Se manu e misi le tagata pito i sili lea, I love you. O le miliona ma le O le 2 miliona. Minisita o le poloketi miliona. Ua leai se tou tupe. Ioe. Le Afioga ia Moefaauouo. Lau Afioga Moefaauouo, o le faasolo lea. Faafetai. Lau Afioga i le Minisita. O le Moefaauouo, ia, o le meaalofa lea a le itumalo i lau Afioga, e $2,000. Fesolai. O le Afioga ia Seuamuli. Faafetai. Lau Afioga Seuamuli, ia, o le faasolo lea i lau Afioga i le Minisita. Le Afioga ia Vaaoao. Ia, se i taumafai atu le meaalofa le Afioga ia Seuamuli e $2,000. Ia, lau Afioga Vaaoao, o le Minisita o le Soifua Maloloina, ia lea o le a mautu atu lau faasolo. Ia, ma le Afioga ia Aiono, le Afioga i le Minisita Laau na Fausia, Aiono. Ia, Vaaoao, lau faasolo lena ua mautu atu. Lea o le a mautu atu le meaalofa e $2,000 i lau Afioga. Fesolai. Ia, o Aiono faamolemole. Ia, faafetai. Le Afioga i le Minisita. Ia, lau Afioga i le Minisita, lau Afioga Aiono, o le faasolo lea i lau Afioga. Faasolo i o. Ia, le Afioga ia Agaseata, mamalu le Alataua, le Afioga i le Minisita ia Agaseata. Le Afioga ia Agaseata. Le aiga ua mautu atu le meaalofa mo Vaaoao. E le i oo mai le keutusi a Vaaoao. Na o lau faasolo. Ia lea la taumafai atu. Faafetai. O le afioga lena ia Vaaoao. O lena ua mautu atu le faasolo a Aiono. Ia lea o le a mautu atu le meaalofa Tuia ma le itumalo e $2,000. Le Afioga ia Agaseata faamolemole. O le Minisita foi lena o le a? O le Fesootaiga. Oi, ia faafetai. Io a tau faaletonu telefoni o le tama lena. Ia. O le mea lea, lea o le a mautu atu le faasolo i le Afioga i le Minisita. Faafetai. Le Alataua. Ia, o le meaalofa lea a Tuia ma Safata i ona au ma aiga e tainane le itumalo Safata 2 e $2,000 ma le Afioga i le Minisita. E, o le mo le silafia e lau Afioga e fofoga o le Alataua. Ia. O le Afioga i le Taitai, le Sui Taitaifono, le Afioga ia Toelupe. Faafetai. Ia, a, Solai, Faaaloalo. O le kati lea faamamafa o le poloaiga foi lea a le Atua la i le Mataio. Malie. Foi lea o lou faafofoga mai ma e usitai mai i le mea ou te fai atu ai. Ia. Ia, ua uma mai a ta Minisita. O lea lava. Faafetai. Lau Afioga Toelupe, ia, pe afai e te silasila mai, ua le faigofie lo matou tulai atu. Oi lea lau Afioga. Pau o lea, la e soifua le Atua. Leaga na tui le mulipapaka ma ula le mulila aua lou alofaiva. Leaga e le tau faailoaina, o lea e afifio atu Satunumafono, o oe o se gafa e malu ai le aiga ma lenei itumalo. O le mea lea lau Afioga i le Sui Taitaifono, o lau faasolo lea o le a foufou atu. Ia maua lou lototele. Faafetai. O le upu nonofo, e malosi le mea moni, ae le moni se mea malosi. Faafetai. Lau Afioga i le Taitaifono, o le 3000 lea o le meaalofa atu ia, ia ma le vaega, ma lenei itumalo i lau Afioga. Faafetai. Ai, Ia. Ia o le vai faalagugata lea. Malie lava. Ae taofi foi lea i lenei vaega, se lea o le a ta oo i ta faipule. Tai. Tai. Ia. Lau Afioga Taituave, o lau faasolo lea. Faafetai Taituave. Faafetai faaaloalo. Tuave, ia, o le meaalofa atu ia ma le itumalo i lau Afioga e $1000. Faafetai. Ia, lau Afioga Iiga, Sione Iiga, ia, o le faasolo lea i lau Afioga Iina. Faafetai. Faafetai le faaaloalo. O le meaalofa lea aua lenei aso, lea o le a molimoli atu le $1000. Tai. Lau Afioga Asiata Tafu, o le faasolo lea i lau Afioga, aua o oe Samoele oi, le vaiti ma le vaimalae, ia leaga o le Alataua moi lea e tu atu. Ia, o le meaalofa aua le aso, Asiata, ia e $1000. Faafetai faaaloalo. Aialupo Keamisa, malo le galue o le faasolo lea i lau Afioga Aialupo. Faafetai. O le meaalofa a le itumalo i lau Afioga, lea o le a momoli atu lau kiukuse e $1000. Faafetai. Ia, lau Afioga Lavea Paulo, ia, alo mai o lea o le a se i molimoli atu sau faasolo. Sala Paulo. Afai Sala Paulo, faafetai, ia. Lavea, ia, o lau keukusi le $1000. Faafetai. O le meaalofa atu ia, o le meaalofa Safata-2, i lau Afioga i le sui usufono. Lau Afioga Lealua Sagato, ia, o lau faasolo lea. Faafetai faaaloalo. Ia, o le meaalofa i lau Afioga Lealua, lea o le a momoli atu le $1000. Lau Afioga Sala Paulo, ia, o le faasolo lea i lau Afioga Sala. Faafetai. Faaaloalo Faafetai. Afioga Sala. O le meaalofa lea i lau Afioga Sala, lea o le a momoli atu le $1000. Pe afai e silasila i a outou faasolo ua tauaao atu e soo lona faataamilosaga, o le faapalagiga e Safata o le mea lena, ia o le alofa e nou motumotu. Faafetai. Faafetai nou motumotu. Lau Afioga le Atinana, le Atigaga Matafai, ia faafetai i le galue. Ia o lea o le a mautu atu lau faasolo. Tai. Meaalofa i lau Afioga, lea o le a mautu atu le $1000. Faafetai. Faafetai le Alataua. Lau Afioga Tautua, Taufua, lea o le a mautu atu lau faasolo. Faafetai le faaaloalo. Ia, lea foi o le a tau oo atu meaalofa le itumalo i lau Afioga, $1,000. Faafetai le faaaloalo, paia o le itumalo, paia i aiga ma tapaau, faafetai. Lau Afioga Fiu, oh, se faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia oe lava o le uso, o le faasolo lena Fiu. Mautu atu se meaalofa, $1,000 i lau Afioga i le sui usufono. Tago i le teutusi ae sa le kisi. Faafetai le Vaai le faaaloalo. kisi lea po ua papakema, Laauli. Ia, faafetai. Faafetai. Lau Afioga Tilafono David Hunter, alo mai o le faasolo lea i lau Afioga. O le teutusi le Afioga i le sui usufono Faafetai paia i $1,000. aiga, faafetai i le itumalo. Ami Tuanai Roma, faasolo lea i lau Afioga. Faafetai. Faafetai. Ia, o le meaalofa i lau Afioga Ami Tuanai, lea o le a tauaao atu le $1,000. Faafetai faaaloalo i le paia i le itumalo. Tasi lenei toa o le tatou aiga, le Afioga ia Motu Puaa. Faafetai. Motu, o le taiala lea na e faatataoto, lea ua mulimuli atu ai le itumalo lenei. O lau faasolo lea. Faafetai. Faatasi ma le fautuaga, so o se safata e tuumalo pe usufono, se i tau faalaiti pili o le falemaliu la i Tanumalala. Faafetai. Faafetai. O le O le a a taoto momoli fua atu le uma meaalofa outou i le i le susuga i le itumalo. Tama i le Fale, Faafetai. faapea foi le itumalo i lau Afioga, e $1,000. Afioga ia Tea Peato, ia, o le faasolo lea i le Afioga i le Tama Matua o le tatou aiga. Faafetai le faaaloalo, tama matua Faigamalo. Ia, lea o le a tauaao atu lana teutusi e $1,000. Faafetai. E i ai le taofi, Solai. Ia. Ia, pe fai atu se matou tala e le pogisa lo tatou aiga. O le afio mai o le Afioga ia Tunumafono. Malie, faafetai. Se o le feagaiga a Tuia lea o le tuafafine o Tuia. Ie. A o Tuia ma Tunumafono o le fanau a Talatoa lea e tulai atu. Faafetai. Mea lea lau Afioga Tunumafono, ia, lea ua afio mai Tuia, tatou te tutu faatasi ma lalago faatasi, pei lava le igoa o le tatou Vaega Faaupufai, Faatuatua laia i le Atua Samoa ua tasi. Lau Afioga Tunumafono, lea o le a mautu atu lau tui veevee mai lou itumalo. Momoli atu le $1,000 aua lau Afioga i le Tamaitai Sui Usufono. Faafetai. Fetalai, Ia, e saunoa. musu lava le aiga malosi, Malie. ne i le au lava le au i le aso. Matau atu le susuga i le Tuiao o lea e afifio mai Taitaifono o Taitaifono o Fono Faavae. Malie o le sao lelei lava Faafetai, e a fai e saunoaga. sao. Ia, Faafetai. e manaia ae tulai ifo e. Ia. Se i ou taumafai atu. Ia, silasila foi i aiga ia. Ia, aua. Ia. Tonu. Tonu. Ia, mai le Tuivevea Tonu. Faafetai. O le Taitaifono o Ia. Apia. Nu, ia o le card lea o lau cell phone, lea o le a mautu atu. $300. Faafetai. Ia, o le susuga o le ia Nonu. Muaau. Ua au tulai mai, e vaai le tioa atu ai tu mai ke laitiiti. Ia, o lea ua mautu atu lau Tuiveevee. Tai. O le meaalofa atu ia ma le itumalo Safata 2, lea o le a mautu atu lau 300, ia e maua ai sau vaimalu o le afiafi. Tai. Nonu. Faafetai faaaloalo uiga ia Nonu. Le la kau au e oso mai lou Nonu. Ia, o lau faasolo lea o le a mautu atu. E kati a le naunautaiga o le tama Palemia ma le tatou vaega, ia fai mea uma ma le amiotonu. Tai. Fai lava le fono faavae la i Safata 2 ma faataitaiga o Malo o itumalo uma ia e 51. O lea o le a mautu atu ia le tau o se vaimalu i lau Afioga i le Taitai o le Fono Faavae. Ua le toe nonu, ua nonu fiafia la ua i ai. Faafetai le faaaloalo. Ua le toe o atu ni loli nonu. Ia, o ai? Tafua. O le Tafua. Se ua sao lava lou le tu sole. Ia, lau Afioga i le Tupua, o lau faasolo lena ua mautu atu. Faafetai. O ia aga mamao Aleipata ua e kilialu mai lava e faamamalu le aso. Ia, o le meaalofa lea i lau Afioga, lea o le a mautu atu lau 300. Ia, Manuleleua. Falelatai. Manuleleua, o lea e faasolo atu i. Ia, lau Afioga Manuleleua. Faafetai. Pei ona fai atu ina ua saunoa Ale, se le aveesea seiloga ua uma le lalolagi, ona faatoa ta valavala lea, Manuleleua oe o lou gafa. Ia, o le mea lea, lea o le a faa $500 lou lafo. Faafetai. Ioe. A ia e fa ia faapena ia te au pe a ou alu atu. Ia. Ia, o Tamaleta. Ia, lau Afioga Tamaleta, o le faasolo lea i lau Afioga Tamaleta. Lea o le a mautu atu meaalofa atu ia ma le i lau Afioga Taitaifono o le Fono Faavae. O le Afioga ia Tuuu, Tuuu Anasii. Tuuu! Ia, lau Afioga Tuuu Anasii, ia o le faasolo lea i lau Afioga Tuuu. Faafetai. Tai. Ia, tasi lenei tagata e faamemelo i ai le itumalo lenei. No. Leaga o lou tafatafafuga. Tai. Lea Tuuu, ia, o le 500 lea. Ia, aua sau vaimalu o le afiafi. O le Afioga ia Tele. Oe le isi to o le tatou aiga. Le Afioga ia Teleiai. Lau Afioga Teleiai. Samatau Falelatai. Taitaifono lena. Tama ia aua le aiga tauaana. Ia, lea o le a mautu atu Teleiai lau faasolo. Momoli atu le meaalofa sa fakalua i lau Afioga, mautu atu lau $300. Faafetai. Le Afioga ia Fiola. Ia, Fiola lau faasolo lea o le a mautu atu. Le E manaia itumalo. foi mea ia o foi ia faiga faafaatuatua i le Atua. Foi lea, ia, lau faasologa ua mautu atu. Faafetai. Le faaaloalo. Le Afioga ia Panoa. Mo le silafia e le tatou aiga, o a outou Tuiveve, Tuipapai ma a outou faasolo, na omai uma lava i Amerika. Malie lava. Ia, Solai, Panoa. Ia, ia le Afioga ia Paloa. Ua mautu atu lau faasolo. Faafetai le faaaloalo. Ia, lea o le a tauau atu, ia, le meaalofa i lau Afioga e 300. Ia, o le Afioga ia Samaina Alataua, faamolemole. Samaina. Sagaga 1. Ia, lea o le a mautu atu lau faasolo. Samaina. Ia, o lea foi o le a tauau atu, ia, le 300 e fai ma meaalofa le susuga i le Tuia, faapea foi lenei itumalo i lau Afioga. Le Afioga ia Toomata. Toomata Nora. Tomata. Ia, lau Afioga Komaka Nora, ia, lea o le a mautu atu lau tui veve. Molimoli atu le 300 lea i lau Afioga aua se vaimalu, ia leaga ua vela le aso. Alataua, soso atu lava ma le agaga faaaloalo. O le Afioga ia Leota, Honourable Leota Latiki, ia o le faufautua malosi lea o le tatou Vaega Faaupufai. Malo faafetai Fesolai. Ma le agaga e tumu i le faaaloalo. Ia, lau Afioga Leota, ia alo mai o lea o le a momoli atu lau faasolo. Meaalofa i lau Afioga Leota e $300. Ia, ma le susuga ia Papalii o le Failautusi o le tatou Vaega Faaupufai, le susuga ia Papalii. Ia, ona uma ai lea o lea vasega. Lau Afioga Papalii, ia, oe o le faamoemoe o le Vaega Faaupufai. Ia, aua ne i ai motumotu lau ball pen, o lau faasolo lena. Momoli atu, ia, le pasese lea i lau Afioga Papalii. Faafetai, faafetai le faaaloalo. Lai, Ia. E a ou tau tapatapa i le taimi ua sola. Ia, ne i matau lava i taatinoga o le aso. E taofi, e le mafai foi ona tuua i lalo le afifio mai o aiga ia, ia le fetalaiga ia Tupai lea aua Taitaifono Soofaatasi Faafetai. Safata-2. Pele lau fetalaiga Tupai, na e taitao i upu o le manino ma upu o le totoa. Tupai, o oe o le Taitaifono o le Fono Faavae a Safata-2. Faafetai. Alo mai o lau faasolo lea. Malo. Lea o le a molimoli atu le meaalofa a le itumalo, le susuga i le Tuia, i lau Afioga, lau fetalaiga Tupai, e $1,000. Faafetai. Ai, Salai. Ia, au ia oe lau pele. O a timuga o le lagi e le magalo ai lava le sami. O le a foi se taumafai atu, susuga i le Toeaina, faapea foi aiga ia, tainane le susuga i le Tuia, le itumalo faapalota o Safata 2, e le au lava le tiki, Tai. e le soo le pale. Aua foi. Ae na ona matou faapea atu, e mau lava le tofa i aiga ma le talitonuga o le ta faatinoga e saga tino ai lo ta nofo aua le Vaega Faaupufai. E tapena mea uma i le faatuatua o la e soifua le Atua. Foualo foi le itumalo le tatalo atu i le Atua. Ia ola e faigofie mea uma. Ia, ma ia usitaia e tagata uma o le itumalo, o le tofa ua tofa i ai Satunumafono. Faafetai. O le lea o le matou tala lau Afioga e, i le Taitai o le Malo Tutoatasi, lau Afioga i le Palemia, Sui Palemia, faapea foi lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, Minisita o le Kapeneta ma le tatou Vaega Faaupufai Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, se ua pupuu lima o le tamaloaaga. Ia, aua ia le alo o le foe, Ua au au faalape le faakaukaga. Peitai, naunau lava. Ia, sau ia. Ia. Toso aku ma le agaga faaaloalo. Le taulaga ua osia i le aso. Faafetai. Foi mai la matou tala, o le tu ai, tu ma le toa lau Afioga i le Taitai o le Malo. Faafetai. A outou afioga i Minisita o le Kapeneta, o outou mama na. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o ou faiva manaia, tapuaia Safata 2. Ia, e ua ofo le soifua e tautua Samoa, moni, se ua le o se Papalii, a o le satauro e faaee atu i outou aao, aua Samoa ma ona tagata. Liu le matou tala i lea itu o le malu, maua se tofa mai le lagi, aua le suafa o le Susuga i le Toeaina, lea ua fai ma sui, aua le Aiga Sa Levi, Safata 2, mai lava i Sotia le Manu seia paia Niualama. Maua se tofa i le afio o Satunumafono, maua se tofa i le Faauluuluga ma le Faasuaga, tainane le Falefa o Lona Gataifo. Saga maua se tofa ma le lototele, ua i le suafa o le Susuga i le Tuiaana. Ia maua lona finagalo, aua ne i palaai se isi o le tatou vaega ma le tatou aiga. Aua e tasi lava lau pupula atu foi lea i le tatou Maota, pe i ai se tagata foi lea e fia uluvale i le Tuiaana. O le aiga lenei o le aiga malosi, a loto lava e sii le taua, tau loa. O le mea lea, maua se finagalo o le itumalo. Paia e o le tatou aiga, ua tatou aiga i le aso. Lea ua uma ona saunoa lo tatou taitai, le aso. Tatou o le aiga, e faaaiga foi a matou tala. Ua faalava le tootoo o Kalatoa, manuteleina le aso. Malo fetalai Kalatoa, fetalai faaaloalo o lenei vaega o le taeao. A o se tofa momoli aua le tama o le galuega, susuga i le Toeaina. A o se tofa aua le paia maualuga aua Satunumafono, se faautautaga i le nofo a too. A o se malelega aua le tama a le fale. Le aso, faamalo fetalai. Ona ou manatu lea, mapu ane ia lagoega le paia o le itumalo i ona mauga tutu ma ona tuasivi. Aua a matau i le taeao nei, ua maualuga lenei aso. Ona ou faapea lea, se i ou liliu ane o lele e mamalu le aitu i le aoa. Tapuaiga a le Afioga i le Palemia ma le Sui Palemia ma le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Faigamalo. Na o sina sekone lava se tasi, ua uma upu o le aso, ua uma upu o le aso. Ia, tapuai maia ma le agaga faaaloalo. Ia, lo tatou aiga, Puleogo i Salafai, Tumua nei, aemaise o itumalo e 51. Ua uma ona saunoa le Palemia, o le tatou tala lena. Pau lava le mea lea ou te soso atu ai, na o sau faafetai lava aua le faaaloaloga o lenei aso. Ia, aumaia Puleogo i Salafai, ia, ma le agaga e tumu i le faaaloalo. Malo. Ia, faafetai. Ia, faapea foi Tuisamau ma Faigata Tuisavailuu, ia tapuai maia. Ia, faafetai. Ia tala i afioga i Taitai. O lea ua uma ona tapepe le susu o le vao. Ua uma foi ona e tata le ala aua le eso ma le faamoemoe. O le fetalaiga i le Kia, se ua tialologo le seuga ua fia maimoa atua le seu a le tupu i lenei aeao ma le aso lenei. Aisea? O le tofa momoli aua le paia o le itumalo, le susuga i le Toeaina ma le paia i aiga o le Faauluuluga o Sa Tunumafono ma le Falefa i le Ulugatanifa, aemaise le Tama i le Fale. Lea ua e malele i ai. O lenei taeao, paia i aiga ma tapaau, Lea ua malele le Faauluuluga o Satunumafono aua lenei taeao ma le afioga i le Tama a le Fale e momoli aloaia mai. Lea la ua talifuaitau le afioga i le Palemia, o le la paaga tutusa lea. O le aso ma le faamoemoe, se leai se matou lauga le Alataua, e leai se lauga. Ua saunoa le paia i aiga, ia o le tala lena a le tatou faigamalo. A o lenei aso ma le faamoemoe, e momoli atu le agaga faafetai i a outou faaaloaloga maualuluga. O ai na manatu o le a outou sii le falo Asomua i le aso? Mafua i se a ia mea? Ua manatu i le afioga i le Taitai o le Malo, le afioga i le Palemia, o le tama na valoia e faataunuu le finagalo o le Atua aua Samoa mo le lumanai. Taeao ma le aso lenei, lea ua silamio paia o le Kapeneta, lea ua tatala le toga paia, ua tatala le tao ma le uatogi o le paia i Aiga Sa Teuafa, aua le susuga i le Toeaina o le paia i Kapau, ua tatala i le aso o lo outou manatu, lo outou titi faitama, lo outou manao ia se taitaiga a le Malo ia lelei Samoa, lea ua tatala i le aso. Faafetai tele, faafetai le faaaloalo. Ae le gata i lea, ua faasopolia le Kapeneta ma le 51 o itumalo o le tatou atunuu, lea ua au lau faasoa, au lau faasoa. Faafetai tele lava, faafetai le agalelei. E leai se isi upu i tua atu o le faafetai, ae i ai le upu faapea, viia le Alii, viia le Alii i le aso ma le faamoemoe. Ae lea o le manatu maualuga, ia, seleni mamala, faafetai tele. Ia e leai se isi tala, uma ona saunoa paia i aiga, o le tala lena a le faigamalo. Ae le o le matou manatu maualuga, tau ia ina faaataata i palalaua ma ava soifua, ae faaatoatoa i Fogaa. Le Atua manuia, toe faatutumu mea ua faagaogaoina, aua le paia i aiga ma tapaau o le itumalo, aua lo outou manatu i le faigamalo. Faafetai tele lava. A o le tala foi a le itulagi e fai i le itulagi o outou, se ua malie ivi o le Palemia, ua maoae lo outou pitoamo i le aso. O le mea lea, faafetai tele. Ua uma se tala fesolai, agalelei mai le Atua i lenei aso. Ia, pe le o se matou tala, e le mama foi, e pei ona outou faafofoga i le tala a le Palemia, e le mama le tatou silafaiga i le aso. Manatu tele atu le susuga i le Toeaina, aemaise le paia i Tapaau ma le tatou itumalo. Ia, faapea lea o se tala, o le faatamalii lea i lena itu o le itumalo, e $2,000. O le tofa lea i lena itu, e $2,000. Faamalulu atu Alataua, ua leai se tatou taumafataga o tapena, ia a o le seleni lea, e $1,000 aua le taumafataga o le itumalo. Ua tapena e le Afioga i le Palemia ma le Sui Palemia ma le Fofoga Fetalai ma le Vaega Faaupufai Faatuatua i le Atua Samoa, o lo outou pasese lea e $5,000. Ia, lau susuga i le Toeaina, faafetai tele lava mo lenei taeao. Lagona le fiafia ua avea lea ma taiala o lenei aso i le tatou mafutaga, ia le saunoaga malele i lau Afioga. Ia, o le meaalofa lea a le Palemia i lau Afioga. Lau susuga i le Toeaina, o le meaalofa lea le Afioga ia Laauli o le Malietoa i lau susuga i le tama faifeau e $1,000. Ua fesoasoani foi le Afioga i le Sui Palemia, le Afioga ia Mulipola, aua lo outou pasese e $1,000. lau Afioga Mulipola. Ia faapea foi ona alofa mai le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota, ia aua lo outou pasese e $500. Faafetai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Auuapaau. Ia, faamalo fetalai i lenei aso. Tumalele aua le paia i aiga ma tapaau ma le itumalo ona o lau faautautaga. Ua maua foi i le aso ia faaaloalo maualuga. Ia, o le lafo lea i lau fetalaiga. Faafetai. E $500. Faafetai. Ia, lau susuga i le failauga o lenei aso, ia, ua tauaao foi le afioga ia Maiava, le afioga i le Minisita, ia le meaalofa e $300 mo lau fetalaiga. Faafetai. Faafetai. Ia, lau afioga i le sui usufono, ia o mea masani a le tatou Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa, ia, o le tofa lea i lau afioga e $500. Faafetai. Ia, ua faalava foi le matou tootoo. Faafetai tele, agalelei mai le Atua i lenei aso, se taimi tatala le filialii ma tuuama le fua, agalelei le Atua aua le susuga i le Toeaina, faapea le paia i aiga o Sa Tunumafono, ia, folau i alogalu, folau i lagima, toe taunuu i maotu ma laoa ma le afioaga, ia foi le viiga o le Atua. Tumalele lau faautautaga, aua le tausiga o paia o aiga ma tapaau, ia e faapena le aso. Ia agalelei le Atua i le Afioga i le Palemia, Sui Palemia ma le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le tatou Faigamalo. Faafetai. Ia, Solai e le toe tele foi sa matou tala e taumafai atu, a ua toe laga ia le matou leo, se leaga o lea ua mailo maalo le iuofe i au faaaloaloga. E masani le Afioga i le Fofoga Fetalai i le upu lea o le a ou fai atua. E le i afifio mai lava le aiga ia ma ni lo e avatu ai ni lo. O le agaga maualuga, ia, lea ua osi lo tatou feagaiga i le aso. Afai lea sa ou mamao, o le a le mea ou te sau ma au aua lo tatou aiga? E ui o lea leaga o lea ua e fetalai e foi fofoga atugalu le aua le afio mai o le Afioga i le Palemia, ia, le Sui Palemia e faapea foi le Fofoga Fetalai ma le tatou Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua o Samoa ua tasi. O le a talialalo lava le ia. O le mea lea, Leulumoega, ia e te fetalai mai, a o lea e tupu lou ita. Ioe, e ui o lea, ua ou tau toe foi mai lou ita i le mea lea na e faia. Ia leaga o oe lava o Tuigaleva, o oe o le Maopu o le Tuiaana, o le tavae o taua uma o tama Safata. O la outou faafaoa ao i le aso, lea o le a tapa aao aua Safata 2. O le a tala i Safata la outou faaaloalo. Le aso matou upu mulimuli, lau Afioga i le Sui Palemia, ioe, matou fai atu e mimita o matou loto aua lou tuai i le Malo. Faafetai i lau Afioga i le Minisita o Faatoaga, ia, tufa tai 20 atu povi a le nuu o Safata 2 e manatua ai lou taimi. Ia, lau Afioga i le Palemia, lea ua silasila atu foi lea le susuga i le Toeaina, se leaga o le ta taulaga, o lau faamapue i le aso, Laaulialemalietoa, Tulivae, susuga i le Toeaina o Toeaina, ina ia sao lava ma uli lou tulai mai aua le sa folau o Samoa. Ia e leai foi sa matou tala, Fetalai, o lou lafo lea e faaiu ai lau faautautaga e $1,000. Ua uma lou ita. Ua uma lou ita ia te au. Oi! Ia, faafetai. Ia, na o ata tala lava ae leai se isi e toe aumaia foi lea tala o le mea na e alu atu ai gaoi mai tama le lagi e fai ma ou alii. Ia. Ia, ou te popole i ia tulaga. Ua. Faafetai. E lelei, le Alii, Pei se vaitau felefili. mea uma lava ua lelei, o mea uma ua matagofie, o mea uma ua tauleleia, o mea uma ua logo leleia, o mea uma ua moni, pei o faatinoga o lenei aso, ia fai lea ma taulaga e viia ai oe lo matou Atua. Faafetai i lou tamaoaiga faasoa mai o feofoofotai ai lau fanau ma faatino a matou upu o le alofa. Fai lea ma viiga o oe lo matou Atua. Faafetai i lenei aso o le faamoemoe ua faataunuuina, matou tuuina atu laia i lau afio, tautai oe lo matou Atua. Manuia le Faigamalo, Afioga i le Palemia ma le Kapeneta, sui usufono mamalu o le Maota, maua le tofa ma le faautautaga aua le sao mo le manuia agai i luma o lo matou atunuu o Samoa. Manuia Samoa atoa mai lava i ona tumutumu e oo i ona iu. Manuia lenei aso ma ona faamoemoega. Faamagalo so matou sese ma so matou faaletonu. Ae o le a matou sauni tua mataape tumau maia i o matou luga uma le alofa tuna o oe le Atua lo matou Tamai, le alofa mutimutivale o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, mafutaina i matou e lou Agaga Paia, nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Amen. Mai tatou faamanuia tetele se tolu aua le aso. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Ia, ta mai loa le tatou pese ae momoli mai Tuia. Faatalofa uma mai tatou aiga, afio mai ma.